Uncle, which one na do? Which one be Okuche so na do? Wetin be do? Wetin you dey talk? That talk wey your girlfriend talk say you dey smell like pig, so na do. Na she know wetin she dey talk. Say I dey smell like pig. Eh? You want to dey believe her? Why I no go believe? But no wonder she leave you. No wonder she leave me. That one na her problem. If you like make she leave me, na she know wetin she want. Na her problem be that. No, na your problem. You see the way you dey smell last night. Fear hold me. Fear hold you. Say I dey snore. You don ever see where snore keep person for this life? Wey say you dey fear. Na today I dey sleep. I see say na your phone dey vibrate. I come dey wake you. Na today you notice am. Say I dey snore. See, na today you notice am. Na today me and you don dey sleep for that house. Eh? Na today you notice am. Wey me and you don dey sleep for that house. E be like say me and you no go dey sleep for that bed again o. Before I think am, I no go dey sleep for that bed again. Make you no kill me with your snore. Make I no kill you with my snore. You don ever see where for this life snore kill person? Small pepper. Me and you no go dey sleep for that house now. E be like say, okay, I wan ask you now. Where you go dey sleep now if you no dey follow me sleep for that bed again? I go dey sleep for kitchen. Small pepper, wait. Your own plan na to go kitchen go dey sleep. Na kitchen now you want to dey sleep now. Eh? E better like that, so I no go leave you as your girlfriend leave you go. E better like that. Na wetin, so all this thing una dey carry my mouth dey waka up and down. So e better like that, so that no problem. If na that kitchen, say na that one is you want to sleep, no problem. You go sleep for kitchen. Me and you no go dey sleep for that my house again. Make I tell you. Why I no go join the way your snore dey shake the house? So you wan join them? Na wetin you dey talk? Small pepper. Me and you no go dey sleep for that house again now. Abeg, oga.